Laengz zingh. Haih oix nyei fai yietc zungv? Hnamv daaih yietc zungv baengh orn nyei laengz zingh camv gauh lorqc. A'hneiv haic ih hnoi duqv buangh mbuo yietc zungv muoz-doic, buatc dauh dauh zungv daaih njang mienh njang mueic nyei daaih taux fu-sux Tin-Hungh. A'hneiv haic, laengz zingh camv. Laengz zingh maaih deix yiem ga'nyiec nyei daaih fai, yaac a'hneiv zipv meih mbuo. Gorngv maaih yiem mbuo ganh nyei gu'nyuoz mbuo yaac a'hneiv haic, mbuo duqv daaih juangc jienv fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Oix mangc deix Ging-Sou oc, taux hlo dauh gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Jangx ninh mbuo baaux nzung yaac gorngv dor-ziec Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Mbuo dauh dauh mienh duqv zipv nyei zingh nyeic za'gengh hlo haic, za'gengh hlo haic. Aav dangh mbuo mangc gaax sou oc, ninh mbuo zipv nyei zingh nyeic aav dangh mbuo dau mbuox yie oc. Yie nduov maiv hiuv duqv nor, mbuo dau mbuox yie weic zuqc yie nzeix yie gorngv zuqc fai. Liuz mbuo mangc deix sou ndaangc oc, mangc gaax. Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang 15 yiemc. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Laengz zingh mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, Ziouv yaac goux jienv yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei ih hnoi aengx duqv taux singx dinc yiem naaiv. Ziouv aac, yie oix doqc deix Ging-Sou mv baac yie ganh maiv hiuv, yie ganh yaac maiv haih doqc, maiv haih porv mengh. Mv baac tov Ziouv bun Singx Lingh dorh, bun Singx Lingh dorh jienv yiem dauh dauh nyei hnyouv ganh porv mengh bun ninh mbuo duqv hiuv duqv mengh baeqc oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic. Ziouv bun nyei, yie mbuo nyei zingh nyeic za'gengh hlo haic. Yie mbuo zungv maiv maaih waac gorngv duqv cuotv, gorngv duqv taux. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv porv mengh bun yie mbuo. Zanc norm ziouc tov Ziouv dorh yie mbuo hoqc taux Ziouv nyei Ging-Sou, yaac tov Ziouv ganh tengx oc. Dor-ziec haic Ziouv, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc gaax naaic Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux, gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Naaic za'gengh hlo haic, yie mv hiuv duqv. Meih mbuo tengx yie porv mangc gaax, tengx yie gorngv mangc gaax. Liuz aac, mangc mbiv wuov, ninh bun nyei zingh nyeic hlo jiex dongh haaix nyungc? Hlo jiex lungh ndiev bun mbuo naaiv hlo jiex dongh haaix nyungc? Dangh mbuo dau yie oc. Mbuo liemh maiv maaih naaiv joux waac gorngv duqv cuotv. Liuz ndih doix mv jiex meih mbuo, liuz tov meih mbuo tengx yie mbuox yie dongh haaix nyungc zingh nyeic hlo jiex. Tov meih mbuo mbuox yie oc. Se gorngv mv gorngv mbuox yie nor, yie zuqc aengx gorngv jienv mingh aqv. Liuz mbuo nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic hlo jiex yiem lungh ndiev. Mbuo nyei maengc, mangc Tin-Hungh zeix mbuo ziux ninh ganh nyei fangx zeiv, zeix mbuo zorqv nie nanv daaih, biomv qiex bieqc mangc jienv ninh ganh nyei fangx zeix mbuo, biomv qiex bieqc daaih, bun maengc bieqc daaih, nangh daaih, bun mbuo ziangh jienv. Maengc yaac ninh nyei maengc, qiex yaac ninh nyei qiex. Za'gengh hlo jiex lungh ndiev mv maaih haaix nyungc. Mbuo nyei waac zungv gorngv taux laengz zingh ninh. Za'gengh hlo haic, maiv waac gorngv taux deix naaic za'gengh hlo jiex. Liuz mbuo mangc taux ninh zeix Aa^ndam mingh taux Haawaa, yaac gorngv diqv dien ninh mbuo nyei gouv bun muangx. Ninh zingh nyeic gengh hlo haic. Yiem zeix Aa^ndam daaih oc, daaih taux Haawaa, daaih taux Noyaa, mv zeiz zuqc zuiz, taux Noyaa naaic maaih 10 doic mienh. Maaih 10 doic mienh, baac dongh wuov nduoh doic wuov doic wuov, hnangv mbuo gorngv nduoh doic nor, nduoh doic wuov doic, deix naaic nduoh doic naaic longx nyei, yietc zungv longx nyei, mv maaih ndongc haaix waaic. Waaic nyei mv baac mv maaih ndongc haaix. Taux 10 doic naaic doic aqv, waaic nzengc. Lungh ndiev mienh waaic nzengc, zoux waaic nyei jauv waaic nzengc. Maaih nduqc dauh Noyaa hnangv, zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Nduqc dauh Noyaa hnangv. Noyaa duqv 500 hnyangx ninh maaih buo dauh fu'jueiv. Maaih buo dauh fu'jueiv. Liuz, Tin-Hungh heuc ninh ziangh haaix gapv nzangv, ninh mbuo mv mbuox naaiv. Liuz 600 wuov hnyangx, ninh duqv 600 wuov hnyangx, wuom yiemx lungh ndiev, ninh gapv ziangx nzangv mi'aqv. Tin-Hungh heuc ninh bieqc nzangv. Bieqc nzangv Tin-Hungh ganh heuc wuov saeng-kuv nyungc-nyungc, hieh zoih nyungc, yietc nyungc doix, heuc gan jienv ninh bieqc, ninh zoux daaih hlo gau nzangv. Nzangv hlo dingc, maaih mbu'ziex qongx yaac mv hiuv ninh mv gorngv. Liuz nqenx nzoih nzengc. Ninh dorh bieqc mingh, wuov deix naaic mietc nzengc, wuom yiemx faaux, wuom yiemx faaux, mietc nzengc. Baac Noyaa nyei ong ziangh duqv seix zeiv ndaauv jiex ninh mbuo 10 doic mienh naaic. Aa^ndam ganh ziangh duqv 930 hnyangx. Mv dauh Me^tu^se^laa ziangh duqv 969 hnyangx, ziangh duqv ndaauv jiex ninh mbuo deix 10 doic mienh, ninh ganh ziangh duqv ndaauv jiex. Liuz wuom yiemx lungh ndiev weic zuqc ninh mbuo deix naaic waaic nzengc, maiv maaih haaix dauh longx nduqc dauh Noyaa hnangv. Cingx daaih Tin-Hungh bun Noyaa gapv nzangv daaih liouh cuotv daaih. Liuz ih zanc mbuo naaiv benx Noyaa nyei fun-faqv nzengc, benx Noyaa fun-faqv nzengc. Noyaa ganh yaac yiem naaic Noyaa wuom yiemx liuz lungh ndiev naaic, Noyaa aengx ziangh duqv 350 hnyangx. Noyaa ziepc nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 950 hnyangx. Liuz duih mbiungc daaih yiemx lungh ndiev 40 hnoi 40 muonz, lungh gaengh nqoi nzengc, mbiungc njiec, ga'ndiev ndau norm-norm wuom-zingv baetv wuom cuotv nzengc, baetv cuotv nzengc. Liuz yiemx 150 hnoi, maanc muotc daic nzengc, yiem faaux mbong hlang jiex nyei hlang, hlang jiex nyei ningv wuov mbong-ningv naaic, yiem naaic faaux mingh 15 ndorqc. Mbong-ningv hlang jiex wuov norm mbong-ningv faaux mingh 15 ndorqc, maiv haaix nyungc haih yiem duqv, daic nzengc. Ziouc gau ninh mbiungc-suiv yimx yiemx daic nzengc aqv, zengc Noyaa mbuo cuotv daaih. Liuz wuom hlaav mbiec nzengc daaih, Noyaa mbuo cuotv nzangv. Liuz yie gorngv, gorngv dien dien mingh hnangv. Noyaa mbuo cuotv nzangv, ninh aengx caux Noyaa mbuo aengx houv jiex ngaengc waac, laengz jiex ngaengc waac. Yiem naaiv mingh wuov douc ninh maiv mietc lungh ndiev. Ninh bun mienh yiem jienv mingh, yiem jienv mingh taux haaix yaac baac yiem jienv mingh. Daaih dongh waac jangx wuov yiemc sou aengx gorngv taux oc. Liuz mbuo ni, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo laengz zingh haaix nyungc, mbuo duqv nyei haaix nyungc, mbuo laengz haaix nyungc zingh, mbuo dorh haaix nyungc daaih laengz zingh ninh. Ninh fungc nyei zingh nyeic hlo jiex, tengx mbuo ih jaax hnoi yiem Noyaa nyei lungh ndiev daaih taux ih zanc, mv maaih mietc lungh ndiev, bun baamh mienh sueih binc baamh mienh yiem jienv mingh. Ninh zoux liuz ninh laengz dorngc mi'aqv. Ninh Tin-Hungh yaac laengz dorngc mi'aqv hnangv, mv nzuonx daaih. Baac daaih taux naaiv liuz, ninh aengx bun mbuo ziangh jienv daaih. Liuz mbuo mangc gaax mbuo laengz zingh haaix nyungc, mbuo dorh haaix nyungc fungc horc bun ninh. Mbuo dorh hnyouv haih laengz zingh bun ninh, haih duqv gorngv Tin-Hungh haih hiuv duqv mbuo laengz zingh ninh. Da'yietv nyungc, baac yie gorngv diqv dien, da'yietv nyungc mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo zuqc fungx nzengc mbuo nyei maengc hnangv saeng-kuv nor ziec bun Tin-Hungh. Liuz mbuo aengx mangc taux mbih naaiv daaih laengz zingh Tin-Hungh tengx mbuo maaih suonc, hnyouv suonc, maaih hnyouv suonc. Weic haaix diuc mbuo haih maaih hnyouv suonc, mbuo haih duqv hnyouv suonc? Laengz zingh haic Tin-Hungh tengx mbuo ginv mbuo daaih. Aav dangh mbuo buatc ga'ndiev oc, mv baac yie gorngv joux, ninh tengx mbuo bun mbuo duqv zipv ninh nyei njien-youh, duqv zipv ninh nyei nyungc-nyungc, tengx mbuo haih zieqv duqv, lorz buatc ninh, zieqv duqv ninh, cingx daaih ginv mbuo daaih, mbuo cingx daaih maaih suonc nyei hnyouv, mbuo maaih suonc nyei eix. Mbuo mangc gaax Matv^taai Sou da'5 zaang da'5 yiemc, hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo yaac laengz fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz ninh yaac laengz nyungc-nyungc bun mbuo liuz, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo yaac gan longx ninh leiz nyei. Liuz cingx daaih mbuo maaih suonc hnyouv, ninh cingx daaih gorngv mbuo maaih suonc hnyouv nyei mingh duqv njien-youh, duqv baengh orn aqv. Liuz mbuo aengx mangc gaax taux sic naaic Tin-Hungh laengz waac, Tin-Hungh laengz waac bun mbuo, laengz hnyouv waac. Hipv^lu Sou da'6 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh oix bun dongh oix zipv ninh laengz bun nyei wuov deix mengh mengh nyei hiuv duqv ninh nyei za'eix yietc liuz maiv goiv yienc. Dangh aengx doqc ga'ndiev deix oc. Dongh mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, ninh yaac oix bun mbuo zipv taux ninh nyei leiz-latc, oix bun mbuo zipv taux duqv siang-ziangh maengc, oix bun mbuo zipv taux duqv nyungc-nyungc. Ninh tengx mbuo, bun mbuo haih biaux ndutv Saadaan, tengx mbuo haih biaux duqv ndutv, tengx mbuo maiv zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, tengx mbuo njien-youh nyei cuotv. A'jang Ging-Sou, a'jang gorn wuov ninh yaac gorngv taux oc, gorngv taux mbuox mbuo yietc liuz ninh maiv goiv yienc aqv. Weic zuqc ninh ganh, mbuo aengx mangc wuov yiemc mangc ga'ndiev wuov, weic naaiv yie cingx daaih ziangv jienv yie ganh laengz waac. Ninh yiem daic nzengc liuz, ninh haiz korv-lienh naaic hnamv nzuonx, ninh se aengx laengz waac gorngv ninh mv goiv yienc yietc liuz, cingx daaih mv goiv yienc aqv, yiem naaiv mingh. Ninh laengz liuz waac bun mbuo yaac hiuv duqv ninh nyei za'eix, bun mbuo yaac buatc ninh, hiuv duqv gorngv ninh korv-lienh haic mbuo baamh mienh. Ninh ganh laengz waac, ziangv jienv ninh ganh laengz waac. Liuz, ninh yaac yiem naaiv mingh, maiv bun mbuo yiem lungh ndiev, maiv maaih yietc nyungc. Mbuo mangc wuov Tin Deic Douh da'9 zaang 11 taux 15 yiemc, meih mbuo buatc aqv. Maiv maaih mbuo yiem lungh ndiev, maiv mietc lungh ndiev, maiv mietc yietc nyungc, bun mbuo baengh orn nyei mingh, bun mbuo baamh mienh maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Aengx caux ga'ndiev Tin Deic Douh da'6 zaang da'3 yiemc wuov, ninh aengx zengx waac bun mbuo baamh mienh. Zinh ndaangc wuov deix naaic hnyangx-jeiv ndauv gau, gox gau, gengh damh taux 1000 hnyangx. Mv baac ninh aengx bun yiem Noyaa naaic nqa'haav hingv, yiem naaic daaih nqa'haav, bun mbuo ziangh duqv 120 hnyangx. Maiv ganh ndau aqv, maiv ganh ndau aqv. Mv baac yie buatc dauh Janx-Kaeqv nor, yie mv hiuv duqv naaic gengh ndongc naaic fai. 127 hnyangx, jaic gau hmatv jieqv nyei mv baac gorngv waac nyei, zien jaav mv hiuv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh tengx jienv mbuo daaih taux ih zanc. Liuz mbuo aengx mangc gaax, laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh, weic mbuo duqv longx. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang da'15 yiemc, naaiv yietc zungv se weic bun meih mbuo duqv longx. Tin-Hungh nyei en ziouc mingh taux mienh camv, bun mienh jaa camv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mienh camv jaa taaih Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo daaih naaic, ninh oix tengx mbuo duqv longx. Mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zeiv mingh, zoux longx nyei jauv mingh, bun mienh camv duqv buatc mbuo zoux longx nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv gunv mingh taux haaix, mienh zieqv duqv mbuo. Mienh zieqv duqv mbuo, mienh hiuv duqv mbuo nyei. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv nyungc-nyungc naaic mv caux mienh mv fih hnangv. Mienh zieqv duqv, mienh hiuv duqv gorngv, ov, mbuo jauv mienh naaic benx Tin-Hungh mienh, mienh hiuv duqv ndaangc mi'aqv. Bun Tin-Hungh haih taaih, bun mienh haih taaih mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo yaac haih zoux gong aengx weic Tin-Hungh, zunh jienv Tin-Hungh nyei en mingh, bun mienh aengx jaa camv sienx jienv faaux, aengx haih duqv mienh camv daaih taaih Tin-Hungh. Gengh longx haic, bun mbuo duqv longx haic, a'hneiv haic laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo duqv nyei mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mbuo aengx mangc gaax Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang 13 yiemc. Aengx maaih yietc diuc bun yie mbuo zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh, se weic zuqc yie mbuo zunh Tin-Hungh nyei doz, meih mbuo muangx liuz yaac zipv. Baulo mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang. Ninh mingh zunh liuz Tin-Hungh nyei doz, mienh muangx haiz liuz mienh yaac za'gengh sienx, za'gengh zipv, za'gengh goiv hnyouv nzuonx camv haic, za'gengh longx haic. Meih mbuo yaac hiuv duqv, meih mbuo yaac hiuv duqv, se maiv zeiz baamh mienh nyei doz, se za'gengh Tin-Hungh nyei doz, dongh yiem meih mbuo sienx Yesu nyei mienh gu'nyuoz zoux gong nyei doz. Zeiz nyei fai? Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei doz njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo jiez gorn yie sienx liuz Yesu, mbuo ganh haiz hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih doz yiem mbuo nyei hnyouv, maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, ganh nyungc nzengc mbuo hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic cingx daaih naaiv deix mienh a'hneiv gau ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Baulo yaac zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo zunh nyei doz za'gengh zien doz, maiv zeiz baamh mienh nyei doz, za'gengh zien doz cingx daaih mienh cingx daaih hiuv. Mbuo sienx Yesu nyei ziouc, mbuo kov sienx nyei ziangh hoc naaic, mbuo sienx liuz mbuo hiuv duqv, sienx baac hnangv mbuo hitv deix hnangv mbuo hiuv duqv, mbuo ganh haiz hnyouv kuh yiem haic, njien-youh gauh maaih nyungc tengx jienv mbuo. Mbuo mingh haaix mbuo yaac mv gamh nziex maaih, haaix jangx maaih dauh mienh mbienx jienv mbuo mingh nor, mbuo gengh haiz kuh yiem gau, a'hneiv gau, longx haic nyei. Cingx daaih Tin-Hungh nyei doz mbuo zuqc zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Aa dangh mbuo aengx buatc ga'ndiev oc, mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei doz njaaux mbuo gan longx ninh. Tin-Hungh bun mienh duqv ninh laengz nyei waac. Lomaa da'juov zaang da'feix yiemc. Ninh mbuo se I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo duqv buatc ninh hinc cuotv nyei njang-laangc. Tin-Hungh duqv caux ninh mbuo laengz jiex camv nyungc ngaengc waac, yaac bun leiz-latc ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh, yaac zipv liuz ninh laengz nyei waac. Mbuo yaac benx I^saa^laa^en Mienh nyei fun-faqv. Noyaa benx ninh nyei ong-taaix bun mbuo ih zanc benx I^saa^laa^en Mienh fun-faqv. I^saa^laa^en Mienh benx ninh nyei ong heuc hnyouv ga'naaiv yie liemh zeih jangx mv cuotv. Ninh yaac benx naaiv deix nyei fun-faqv daaih. Mbuo yaac benx I^saa^laa^en Mienh fun-faqv. Ninh Tin-Hungh ginv ninh mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh buangh zuqc seix haic nyei, kouv haic nyei, mingh tengx I^yipv Mienh zoux nouh zoux gauv. Ih hnoi Yo^aan yaac gorngv taux nyei. Zoux nouh zoux gauv za'gengh kouv haic, zoux jienv gong, jun jienv miev mingh, nyorqv jienv ndau mingh, ok aqv, yietv souv jiez sin biaav njiec diqc daanx aqv. Za'gengh mun, za'gengh kouv haic. Korv-lienh haic. Ninh mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, Tin-Hungh mingh dorh ninh mbuo, bun Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv, dorh ninh mbuo cuotv. Cuotv daaih ninh mbuo se duqv njien-youh dorh ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, longx nyei deic-bung. Mv baac ninh mbuo mingh taux ndaamv-jauv ninh mbuo aengx waaic, aengx yiem naaic ndaamv-jauv lauh nyei. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Liuz mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx ninh mbuo nyei, I^saa^laa^en Mienh nyei fun-faqv. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac bun leiz-latc ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac hiuv duqv zaangc Tin-Hungh, hiuv duqv gan longx Tin-Hungh, hnangv haaix nor haih zaangc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo yaac sienx daaih mbuo yaac hiuv duqv, weic zuqc maaih mienh dorh mbuo wuov sienx daaih, mbuo hiuv duqv zaangc Tin-Hungh hnangv haaix nor zaangc. Cingx daaih wuov, mbuo zaangc jienv mingh, zoux jienv mingh. Liuz, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo butv zoih. Zeiz nyei fai? Mbuo naaiv gengh butv zoih jiex lungh ndiev, mbuo gengh butv zoih haic. Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh ganh norm guoqv, fih hnangv nyei dorh mbuo daaih. Mbuo naaiv benx I^saa^laa^en nyei fun-faqv. Ninh dorh mbuo daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, njien-youh a'hneiv orn-lorqc nyei deic-bung. Dauh dauh butv zoih nzengc, meih mbuo zieqv duqv nyei fai? Mbuo mangc hiuv, haaix dauh mbuo mangc hiuv. Zuqc lui-houx fih hnangv nzengc. Dauh dauh maaih cie niuv, maaih nyaanh longc, maaih nyanc maaih hopv nzoih nzengc, maaih biauv yiem. Gengh butv zoih longx haic. Oix zuqc jangx longx Tin-Hungh, dungx la'kuqv. Oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo butv zoih liuz mbuo la'kuqv nzengc Tin-Hungh, mv zeiz mbuo butv zoih, mbuo zuqc jangx longx Tin-Hungh. Mbuo doqc Ging-Sou mangc gaax, Gorngv Seix Zaangc Sou da'hmz zaang da'19 yiemc. Yie aengx maaih diuc maaih nyungc, se gorngv Tin-Hungh bun mienh butv zoih benx nyei, yaac bun ninh a'hneiv longc, ninh zipv benx ninh nyei buonc, a'hneiv ninh lauh luic zoux gong, zoux nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic, zeiz nyei fai? Za'gengh zien haic Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Nyungc-nyungc mbuo benx butv zoih, laengz zingh Tin-Hungh, aengx bun mbuo dorh mbuo nyei fun-faqv taux naaiv deic-bung. Mbuo nyei fun-faqv oix zuqc jienh ziangh horngh, zoux gong buoz-ndoqv maaih nzoih, oix zuqc zoux gong. Zoux gong mbuo lorz nyaanh maiv aqc. Doqc sou, doqc ziangx sou lorz nyaanh maiv aqc, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo duqv taux naaiv daaih njien-youh deic-bung, dauh dauh butv zoih daaih. Yie aengx gorngv deix wuov ganh nyungc. Liuz mbuo zoux gong naaic buoz-ndoqv maaih nzoih, zinh nyaanh naaic gan mbuo 10 norm buoz-ndoqv daaih. Longc zuqc longc maiv hingh, Tin-Hungh ceix fuqv bun, Tin-Hungh nyei fuqv longc, gengh longx haic. Mbuo jienh zoux gong, jienh, se gorngv mv jienh nor, benx la'fapv tongv, benx wuov jouh ndiev nyei mienh aqv, benx jouh ndiev. Mbuo zuqc jienh zoux gong cingx daaih haih duqv naaiv. Tin-Hungh ceix ziangx bun jienv mbuo, bun mbuo haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, bun mbuo butv zoih. Mbuo mangc jouh ndiev nyei mienh, mbuo se hiuv duqv gorngv ninh naaic jomc hnangv. Cuotv liuz naaic mbuo dauh dauh naaiv maaih nzoih cie, maaih nzoih biauv, maaih nzoih nyanc hopv, zinh nyaanh maaih longc, nyungc-nyungc maaih nzoih, mbuo zuqc jangx longx Tin-Hungh. Mbuo zuqc jangx longx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Aengx maaih yietc nyungc jienv jiex mbuo mv gaengh butv zoih. Aengx maaih yietc nyungc jienv jiex mbuo mv gaengh butv zoih. Mbuo qiemx zuqc naaiv norm butv zoih, mbuo qiemx zuqc jienv haic. Butv sienx fim nyei zoih. Mbuo qiemx zuqc butv sienx fim nyei zoih, gengh jienv jiex naaiv norm sienx fim nyei zoih. Maaih mienh maaih nyei, maaih mienh maaih nzoih nzengc, butv zoih nyungc-nyungc maaih nzoih, sienx fim nyei zoih yaac butv nzoih nzengc. Mv baac yie hiuv duqv maaih deix mv gaengh maaih sienx fim nyei, butv sienx fim nyei zoih. Mbuo qiemx zuqc sienx fim nyei zoih. Mbuo qiemx zuqc sienx fim henv faaux. Mbuo qiemx zuqc zuqc butv sienx fim nyei zueih. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, zuqc gan longx Tin-Hungh, duqv la'kuqv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei zingh nyeic. Nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih, mbuo zuqc jangx jienv, oix zuqc lorz Tin-Hungh, oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Ndorm muonz mbuo qiemx zuqc, mbuo maaih nzoih mbuo haaix zanc zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo njien-youh, mbuo a'hneiv, mbuo zuqc baaux nzung, mbuo kouv mbuo zuqc daux gaux lorz ninh. Za'gengh jienv haic mbuo zuqc qiemx zuqc butv sienx fim nyei zoih. Weic laengz zingh Yesu, laengz zingh Tin-Hungh bun Yesu daaih tengx mbuo duqv baengh orn. Aengx maaih nyungc-nyungc, se gorngv Tin-Hungh mv bun Yesu njiec baamh gen, mbuo noic mv duqv baengh orn, mbuo mv haih duqv baengh orn, mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mbuo zuqc kouv taux daauh taux mueiz. Mv baac Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen weic mbuo nyei zuiz, siev ninh nyei maengc maaiz mbuo, cingx daaih mbuo haih duqv ninh baengh orn. Mbuo doqc deix sou mangc gaax. Ko^lo^si Sou da'faam zaang 15, 16 yiemc. Oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn gunv meih mbuo nyei hnyouv, se weic bun meih mbuo maaih naaiv nyungc baengh orn. Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih benx yietc norm sin, yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Giduc, Tin-Hungh bun Giduc njiec taux baamh gen cingx daaih tengx mbuo biaux ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, Tin-Hungh aengx ginv mbuo nzuonx daaih. Corc maaih camv haih mv gaengh duqv nzuonx, corc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Ginv mbuo nzuonx daaih benx yietc norm sin. Mangc gaax mbuo mienh ndongc naaiv camv hnangv nor benx yietc norm sin. Gengh kouv haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Yesu, Tin-Hungh bun Yesu njiec daaih zoux m'nqorngv dorh mbuo, mbuo sienx nyei ndongc haaix camv. Mbuo benx yietc norm jiu-baang, benx yietc norm sin. Yesu benx m'nqorngv. Hnangv naaic cingx daaih mbuo zuqc gan longx Yesu, muangx longx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih benx yietc norm sin mi'aqv. Mbuo benx yietc norm jiu-baang, benx yietc norm sin hnangv. Yesu benx mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo zoux sin nyei mienh mbuo zuqc laanh zuqc zieqv laanh, laanh zuqc taaih laanh. Mbuo zuqc zoux gong weic Yesu. Mbuo aengx mangc gaax ga'ndiev oc. 16 wuov yiemc. 16 wuov yiemc, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh. Mangc gaax, ndongc naaiv longx. Mbuo zuqc gan longx Giduc nyei doz, zorqv Giduc nyei doz zaangh buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, laanh taaih laanh, laanh maiv haih mangc piex laanh, laanh maiv haih gorngv doqc laanh. Mbuo benx yietc norm sin hnangv. Meih mun yie, mun yie mun meih mun. Hnangv naaic cingx daaih Ging-Sou ninh se mbuox taux mbuo, mbuo benx yietc norm sin. Mbuo yaac zuqc zaangh buangv Giduc nyei doz yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih haih benx yietc norm sin, cingx daaih laanh tengx laanh, nyungc-nyungc mbuo zoux weic Tin-Hungh. Yaac oix zuqc baaux singx nzung ceng, caux ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc nzengc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo njien-youh mbuo zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac, Singx Lingh yaac bun mienh benx cuotv daaih nyei nzung bun mbuo a'hneiv baaux. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, nyungc-nyungc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh mbuo yaac maiv haih duqv yiem naaiv. Ninh jienv jiex ninh bun maengc mbuo da'yietv diuc bun maengc mbuo, bun qiex mbuo tauv. Mbuo lungh muonz bueix njormh daux gaux liuz lungh ndorm nyie daaih mbuo, o, naaiv corc haiz sin zaangc longx nyei, maaih qiex nyei, maaih maengc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, aengx daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Gengh longx haic nyei. Mbuo yaac zuqc laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh hnangv hnamv ganh nor. Liuz mbuo aengx oix zuqc hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc mbuo nqorngv-famv, longc nzengc mbuo fiem-fingx hnamv Tin-Hungh. Ga'ndiev Ging-Sou gorngv jienv wuov, Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc, Maako Sou 12 zaang 30 yiemc, maaih camv buonv sou gauh gorngv naaiv deix jauv. Mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei fiem-fingx hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo maaih maengc se Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo nyei maengc yaac Tin-Hungh nyei maengc. Mbuo nyei qiex Tin-Hungh nyei qiex, Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv naaic. Liuz mbuo aengx mangc gaax daaih taux mv kangv oc. Tin-Hungh bun mbuo nyungc-nyungc maaih duqv nzoih. Zeiz nyei fai? Nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, mbuo gengh maaih duqv nzoih. Jangx ninh gorngv mbuo benx nzoih nzengc aqv, mbuo benx nzengc aqv. Ih zanc aengx gorngv mbuo maaih duqv nzoih nyungc-nyungc. Mbuo maaih duqv nzoih, mbuo m'zing yaac mv waaic buoz-zaux, mv waaic buoz-ndoqv, maaih nzoih buoz-zaux maaih nzoih. Za'gengh longx haic, za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv baac yie doqc deix Ging-Sou, da'nyeic Ko^lin^to 9 zaang 11 yiemc wuov, ninh oix bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Hnangv naaic mienh camv oix weic meih mbuo jiu bun yie mbuo dorh nyei zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh. Baulo mingh Ko^lin^to jiu-baang. Ko^lin^to jiu-baang mienh nyungc-nyungc maaih nzoih ceix zingh nyeic bun ninh mbuo, gapv nyaanh bun ninh mbuo tengx mienh jomc mienh, tengx sienx Yesu nyei mienh. Ninh zanc-zanc oix laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv taux Ko^lin^to jiu-baang mienh maaih duqv nzoih nyungc-nyungc. Ih zanc mbuo naaiv caux ninh mbuo naaic fih hnangv, mbuo corc aengx gauh maaih duqv nzoih ninh mbuo. Funx daaih mbuo gauh maaih duqv nzoih ninh mbuo. Mbuo yaac oix zuqc za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, nyungc-nyungc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo gapv nyaanh siou nyaanh daaih bun ninh mbuo dorh mingh tengx mienh jomc mienh, yaac aengx tengx jienv ninh mbuo. Ninh mbuo zoux gong weic Tin-Hungh, ninh mbuo mv maaih liangx-ndeic, mv maaih dorngx lorz nyaanh, mv maaih dorngx duqv nyanc, mv baac ninh mbuo maaih zingh nyeic. Mienh bun ninh mbuo duqv zingh nyeic, duqv maaih dorngx lorz duqv nyanc lorz duqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Beiv taux mbuo ganh nyei naaiv fin-saeng, maaih ninh dorh mbuo jiex daaih ziex hnyangx, ziex ziepc hnyangx aqv. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, bun ninh maaih hnyouv maaih cong-mengh. Ninh nyei cong-mengh longx haic dorh mbuo. Ninh maaih m'zing, maaih buoz. Mbuo zuqc, ninh zaux ninh yaac maaih nyei, mv baac mbuo zuqc tengx zaux ninh. Mbuo zuqc tengx zaux ninh. Weic haaix nyungc? Jangx ninh mbuo gorngv daaih, zuqc gapv nyaanh tengx ninh. Ninh mingh haaix, mbuo zuqc tengx ninh. Cuotv ninh nyei youh zinh, cuotv ninh nyei ziex nyungc jauv. Ninh mv zoux gong maiv nyungc, ninh zoux gong weic Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, mbuo se daaih zuqc tengx ninh. Ih zanc naaiv Ko^lin^to jiu-baang fih hnangv. Ih zanc mbuo nyei lungh ndiev naaiv yaac fih hnangv, norm-norm dorngx fih hnangv. Qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc butv sienx fim nyei zoih hnangv. Ih zanc mbuo naaiv, mbuo qiemx zuqc jienv haic. Mbuo dauh dauh maaih deix maaih nzoih aqv, mv baac maaih deix corc mv maaih. Hnangv yie nor, yie yaac jomc sienx fim nyei zoih, yie jomc nyei, maiv camv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo aengx butv sienx fim nyei zoih camv faaux henv faaux, mbuo zuqc jienh nyei lorz Tin-Hungh. Liuz mv lauh aqv, mv lauh dorngx aqv, mbuo aengx maaih mv yiemc hnangv liuz mbuo dorngx aqv. Meih mbuo zipv nyei zingh nyeic oix zuqc longc, oix zuqc goux longx, yaac longc tengx zuangx mienh. Zeiz nyei fai? Jangx yie yaac gorngv deix mienh, mbuo dauh dauh mienh duqv zipv zingh nyeic, maaih zingh nyeic, yietc dauh mienh maaih norm zingh nyeic, zoux Tin-Hungh nyei gong weic Tin-Hungh. Mbuo doqc Ging-Sou mangc gaax, da'yietv Bide 4 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc oc. Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mangc gaax, mbuo zipv zingh nyeic, dauh dauh maaih nzoih zingh nyeic, nyungc-nyungc zingh nyeic, mbuo maaih nyei zingh nyeic, mbuo zuqc goux longx horpc zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zuqc zoux norm dorngx mbuo zuqc zoux. Ih jaax lungh ndiev naaiv mbuo gengh jienv haic, mbuo gengh zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Saadaan njiec daaih gunv nzoih nzengc, bun mienh namx nzengc. Mbuo zuqc njiec qaqv daux gaux zuqc lorz. Mbuo nyei zingh nyeic yaac mbuo zuqc goux longx, mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Haih zoux duqv haaix nyungc mbuo zoux haaix nyungc, haih zoux duqv haaix nyungc mbuo zuqc tengx haaix nyungc. Liuz mbuo mangc 14 yiemc. Haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Hnangv naaic meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Jangx yie gorngv taux fin-saeng, mbuo nyei fin-saeng oc, Tin-Hungh bun ninh douc doz, zunh doz, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx tengx mbuo ziex ziepc hnyangx aqv. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh tengx ninh maaih qaqv nyei. Mv baac aengx tov Tin-Hungh aengx ziux goux ninh mingh wuov douc. Ninh za'gengh douc Tin-Hungh nyei kuv fienx gengh longx haic bun mbuo, za'gengh longx haic. Dauh dauh haih zoux haaix nyungc gong oix zuqc zoux. Mbuo maaih Tin-Hungh, jangx mbuo gorngv taux maaih nzoih nzengc aqv, mbuo maaih nzoih nzengc nyungc-nyungc, mbuo haih cuotv fim tengx mienh, mbuo gengh cuotv fim tengx mienh. Yie buatc mbuo nyei jiu-baang naaiv za'gengh longx haic nyei cuotv fim tengx mienh. Gorngv taux cuotv fim tengx mienh, mienh jomc mienh tov taux fai mienh butv baengc mienh tov taux, meih mbuo za'gengh maaih mv norm qaqv. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac bun mienh haih, Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, Tin-Hungh bun ninh duqv njang-laangc, bun ninh goux jienv mbuo maanc mienh, bun ninh maaih qaqv henv. Se gorngv mv maaih Yesu, mv maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec, mbuo mv haih duqv njang-laangc, mbuo mv haih duqv ziangh maengc cuotv. Ninh maaih njang-laangc, ninh yaac gunv jienv mbuo. Mbuo zanc-zanc oix zuqc kaux wuonv ninh, zanc-zanc oix zuqc daux gaux weic ninh. Aengx maaih nzunc naaiv, mbuo qiemx zuqc sienx fim nyei zoih, butv sienx fim nyei zoih. Mbuo zuqc daux gaux yiem naaiv mingh, mbuo zuqc gapv jienv dongh mbuo nyei Sunday mbuo daux gaux, a'jang mbuo yaac gorngv taux daux gaux. Mbuo daux gaux yiem naaiv, mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang, tengx mbuo nyei jiu-baang haih butv sienx fim nyei zoih henv faaux daaih, zuqc nyie daaih. Tov Tin-Hungh bun mbuo nyie nzengc daaih, butv sienx fim nyei zoih henv faaux daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo lunx nyei deix mbuo zuqc za'gengh jienh, za'gengh zuqc hoqc, za'gengh zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Gox nyei naaiv hnangv hnoi mingh haaix dauh yaac mv hiuv. Yie yaac mv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie dongh loz-hnoi mienh gorngv wuov, mv maaih juv dorh lomh daaih wuov dauh. Mv baac nduov naaiv maaih ziex dauh gengh longx haic, ninh maaih ziex dauh maaih cong-mengh longx haic nyei. Liuz taux yie naaiv yie mv maaih nyungc, gengh laengz zingh Tin-Hungh mv baac bun yie taux naaiv daaih duqv yiem naaiv zunh Tin-Hungh nyei, gorngv Tin-Hungh nyei fienx. Yie mv haih gorngv haaix nyungc mv baac laengz zingh Tin-Hungh haih gorngv duqv hnangv nor naaiv, laengz zingh haic aqv. Sienx fim nyei jauv mbuo gengh zuqc sienx longx, mbuo gengh zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo butv sienx fim nyei zoih faaux. Laengz zingh nzunc nor liuz, Ging-Sou naaiv daaih dongh jauv yiemc sou mbuo aengx gorngv nzunc nor, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Naaiv za'gengh hlo jiex, ninh zeix mbuo daaih, bun mbuo maaih qiex maaih maengc ziangh. Mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei maengc, zorqv mbuo nyei hnyouv, zorqv mbuo nyei sin yietc zungv fungx bun Tin-Hungh benx ziec nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo ndorm-ndorm daux gaux, muonz-muonz daux gaux, hnoi-hnoi haaix zanc a'jang sux nauz yaac gorngv taux, jiex mengh gorngv taux, zanc-zanc yiem haaix ndau daux gaux yaac zeiz. Niouv jienv cie daux gaux yaac duqv, zoux jienv gong daux gaux yaac duqv, mv zuqc njimv m'zing mbuo daux gaux haaix zanc yaac duqv. Mbuo nyei Tin-Hungh, baac mienv nor meih heuc yietc joux hnangv, cuotv zaeqv daaih, cuotv zaeqv daaih. Mbuo nyei Tin-Hungh youc ndongc haaix yaac mv maaih zaeqv. Yie faix nyei norm ziangh hoc wuov, yie faix nyei duqv juqv 7 hnyangx fai, mingh zunc dungz nyei daaih mbuo heuc nyei maaih dauh gorx hlo hlang, caux jienv mingh zunc dungz nzuonx taux ndaamv-jauv. Duih mbiungc hlo gau, nziaaux hlo gau, za'naaic dangh hnangv mbutv dangh i dauh dungz naaic hlo gau, za'naaic tiux bieqc lomc mi'aqv. Ninh yaac maiv haih zoux yietc nyungc, ninh hlo mv baac ninh maiv haih gorngv yietc nyungc, maiv haih zoux yietc nyungc. Nor yie ziouc jangx taux heuc nyei ong-taaix mbuo tengx oc, nyei dungz bieqc lomc mi'aqv, tov ong-taaix mbuo zunc nyei dungz cuotv daaih oc. Heuc naaic, gorngv naaic nduqc joux, dangh hnangv dungz ziouc cuotv daaih, ngoi cuotv daaih. Cuotv daaih bun yie mbuo haih zunc jienv nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv yie mbuox nyei die, Die aac, jangx ndiev dungz biaux bieqc lomc mi'aqv. Yie heuc ninh ong-taaix aqv. Yie deix maaih zuqc zoux dangh ninh mbuo. Nyei die se daaih aengx buov zeiv ziec, aengx sipv ninh. Mbuo heuc liuz hnangv, mv duqv heuc liuz nor zuqc ziec zuqc zoux aqv. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic sueih binc mbuo qiemx zuqc haaix zanc, sueih binc mbuo heuc, sueih binc mbuo lorz, sueih binc mbuo daux gaux hnangv nor yaac duqv nzengc. Haaix ndau mbuo haaix zanc qiemx zuqc haaix zanc daux gaux, mv zuqc yipv m'zing hnangv jienv ninh mbuo gorngv nor. Yie naaic haaix zanc yaac hnangv nor zoux. Da'faanh yie qiemx zuqc haaix zanc yie daux gaux. Yie maaih baengh orn nyei niouv jienv cie mingh, yie yaac baaux jienv nzung mingh. Baaux jienv nzung yie qiemx maaih jangx zuqc haaix diuh nzung yie baaux jienv mingh. Yie baac hnangv oix baaux diuh nzung yiem naaiv nor, mv baac yie gorngv daaih ndaauv haic, yie mv haih baaux. Dieh nzunc yie daaih baaux, dieh nzunc yie baaux diuh nzung hnangv deix naaiv nyei oc. Hnangv nor laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo nyie daaih butv sienx fim nyei zoih oc. Nor laengz zingh mbuo yietc zungv daux gaux oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi yiem naaiv duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc Ziouv yaac tengx yie mbuo, tengx yie mbuo butv zoih butv zieqv, tengx yie mbuo kuh yiem kuh nyanc, yaac aengx bun Saadaan daaih aengx lopv guon yie mbuo, la'nyauv yie mbuo, bun yie mbuo la'kuqv nzengc Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo hingh jiex nzengc deix Saadaan, bun yie mbuo hingh jiex aengx duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, tengx yie mbuo zaangv longx Ziouv nyei doz-leiz, zaangv longx Ziouv nyei doz, zaangv longx Ziouv nyei leiz-latc. Yaac tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh nyie daaih aengx butv sienx fim nyei zoih. Tov Ziouv tengx yie mbuo hnangv naaiv, tengx yie mbuo aengx henv faaux daaih, dauh dauh jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Ziouv aac, yie dorh ziex haic Ziouv nyei en, yietc zungv nyei sic fungx bun Ziouv. Tov Ziouv ganh tengx yie mbuo mbenc oc. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.